Wi tid i d-ittwalin TQ5, mazal ameslay yettkemmil ɣef wayen i iḍerrun di tmurt-agi, ttwalim akka tura akkaki, ɣas ulamma ur d-tban ara mliḥ, l'Ukraine d Rrus. Yakk maḍal, medden yakk ugaden ad d-yawi s ccwal ameqqran, ahat ṭṭrad amaḍlan wis kraḍ, Troisième Guerre mondiale, acu akka i nebɣa ur d-yettili ara, atan ahat nuɣal dayma d ɣur-s. Murad Ḥamami, waqila yella-d umaynut ass-agi, azul fell-ak a Murad. Azul fell-ak a Racid, azul i wid i d-ittwalin TQ5, ama di Fransa, ama di Kanada, ama di Lezzayer, ama kra n wanda ma yella, wid i ɣ-d-itabaɛen, azul fell-awen, azul fell-asen. A Murad, srid, aseqsi kan kiki, yella-d umaynut waqila, neɣ des indices de nouveauté. Oui, d ayen nwala, zemreɣ ad k-d-iniɣ, tabaɛ mliḥ, mliḥ, cceɣbi mliḥ dagini, à l'instar am wid nniḍen. Donc, ayen, il y a des signes très forts depuis waḥed 24 heures, mais surtout i ṣṣbeḥ-agi vers 6 n ṣṣbeḥ ar 5 n ṣṣbeḥ, akken ilḥeq-d des informations, des signes, ilaq ad tissineḍ pour les décoder. Donc, je pense que yella usirem à ce que timsalt-agi, amek akken tekker din din, izmer ad texsi din din. Ad k-id-teslam i Murad Ḥamami, xaṭer d win yettabaɛen mliḥ akaram neɣ ldossier-agi n ccwal i yellan gar Rrus d l'Ukraine, yettabaɛ-it s lqerb, yenna-k belli d 24 tsaɛtin-agi tineggura, yeɣra, iwala, akken i qqaren s tefransist, il a lu entre les lignes, d akken ahat yella wani ad d-yilin. Wi yufan ad ɣ-t-id-tiniḍ s telqayt a Murad, d acu-t? Tazwara, azekka, normalement, le 10 mars, ad tili une rencontre importante i la Turquie gar Erdogan, le ministre des Affaires étrangères n Rrus, Sergei Lavrov. Donc, le fait que le ministre des Affaires étrangères n Rrus iqbel akken ad iruḥ à la Turquie, i wakken ad ihḍer, neɣ ad inadi kan amek ad yaf timsal, c'est un bon signe. Mbeɛd, s lazekka, donc on est mercredi, jeudi, vendredi, le 10, ad tili une grande rencontre dagi Versailles, dagi i Fransa, dagi la région parisienne. Ad tili une grande rencontre des hauts responsables, des responsables de l'Union européenne, akked wiyaḍ nniḍen. Donc, la réunion-agi xedmen-tt, ils l'ont programmée uqbel. Lmuhim, tikkelt-agi teɣli-d par coïncidence, donc ayen ɣef hedren ɣef ccwal-agi-nni, xaṭer tagi d tamsalt tameqqrant i iceɣben lɛibad di ddunit. Après, ma twalaḍ daɣen, Poutine, yenna-as ad txedmeɣ les couloirs humanitaires, ad ixdem iberdan i wakken civils ad d-rewlen i tmurt-nni, i tmurt n l'Ukraine. Acu, nɛid wina d bu tḥila, wina d qqaren, ccɣel d ucen-nni axeddaɛ, yenna-as ad xedmeɣ iberdan, i lmuhim iberdan-nni d lɛibad-nni anwa ara rewlen, ad rewlen ar tmurt n Rrus, neɣ tmurt Biélarussie. Biélarussie d yiwet tmurt i yellan seddaw leɛnaya, seddaw leḥkem réellement n Rrus. Donc, ana akken ma k-d-nniɣ, tekker tmes dihin, ad d-rewleḍ anda akken tella tmes. Donc, après, yenṭeq-d le président n l'Ukraine, yenna-as ur nettaqbal ara ayagi-nni. Donc, Rrus terra iman-is ar deffir. Donc, il y a plein de signes politiques. Daɣen, nezmer ad nehḍer daɣen sur le plan militaire, comme quoi il y a des signes de défaite. Donc, Poutine, mačči akken i tt-isseḥseb, i tt-yufa. Nekkni d imezwura i d-yennan akkenni yezmer Poutine ad ixṣer, asmi d-nenna Poutine yezmer ad ixṣer politiquement et militairement. Lɛibad ahat ur tefhimen ara, zeɛfen akk amek akka Poutine ara ixṣer, axaṭer Poutine, à un certain temps, yuɣal, c'est une référence mondiale. Zemreɣ ad d-iniɣ, il y a 12 useggas-agi, xedmeɣ une publication, nniɣ-as balak ad ken-iɣur leḥmala, faut pas admirer, ilaq ara ad ken-iɣur urgaz-agi, xas ulamma yettban-d yecbeḥ, zeɛma yettili timsal, yesɛa ddreɛ, neɣ akka-agi, nniɣ-as ur tettum ara belli wagi c'est un dictateur. Un dictateur, c'est un dictateur. Wagi d aɛdaw n tlelli, aɛdaw n tlelli toujours iwɛer. Donc après, mi sen-d-nniɣ akken yezmer ad ixṣer kullec, ur yumin ara, mais zemreɣ ad d-iniɣ Poutine akka tura yexṣer. Yexṣer, surtout ussan-agi ineggura, 3 yyam-agi ineggura. Ifaq belli, faqen akk lɛibad, mi netta tura ifaq belli yexṣer politiquement et militairement. Zemreɣ ad nuɣal politiquement, amek yexṣer, politiquement, c'est l'Ukraine i irebḥen, Militairement, c'est l'Ukraine i irebḥen. Mačči akken i tt-yenwa, amek i t-id-yenwa, mačči akken i tt-yenwa i teḍra. Donc, teḍra-yas-d à l'envers, iwala dderɛ-nni i t-yesselk ara, iwala belli l'Ukraine, finalement, mačči d talqimt ad idhem fell-as, ad tt-yečč, ad tt-yessebleɛ. U lḥala daɣen, mi d-yenna tamsalt-nni daɣen, la guerre mondiale, ça veut dire, yenna-as ad rreɣ en alerte les bombes atomiques-nni yesɛa, les armes nucléaires-nni yesɛa. Donc, ikid-s, lukan, par exemple, leḥkem neɣ la décision ad d-yas gar ifassen-is, yezmer ad tt-yexdem. Mačči xaṭer yesɛa lkuraj, parce que c'est un malade. Ilaq ad ẓren belli lɛibad, ma yella yiwen yesɛedda leḥkem 20 sna, 25 sna, 30 sna, ad tiliḍ le président n tmurt, akk les pouvoirs ad ten-id gar ifassen-ik. Ulac wa ay d-inin xaṭi, ulac wid akken yebɣan ay d-inin xaṭi i lfayda-inek, ad rwen ukli, tu es entouré d wid kan i d-iqqaren anɛam. Mbeɛd la psychologie n lɛebd, ma teqqimeḍ akken i leḥkem 20 sna, u leɛmer i d-contrarier walbeɛḍ, i leɛmer i d-yenna walbeɛḍ akken, lɛebd ixeṣṣer, ikcem dans la mégalomanie, ikcem dans la schizophrénie, d ayen i s-yeḍran i Poutine, d ayen i s-yeḍran i Qeddafi, d ayen i s-yeḍran i Saddam Hussein, widak kecmen i lexsara, kecmen i lexsara-nsen, ils sont dans leur perte, ur ttfaqin ara, ama dqiqa taneggarut, ama faqen ddunit, netta ur ɛad ifaq. Donc Poutine, lukan par exemple ad iruḥ ad essayer ad imanipuler les bombes atomiques, ma d-tenniḍ bombe atomique ad iwet, yesɛa leslaḥ. Fransa aussi tesɛa, Marikan tesɛa, l'Angleterre tesɛa, wala nitni ad wten. Meɛna-s la troisième guerre mondiale, mačči am tinna n Hitler. La troisième guerre mondiale tekfa ddunit. C'est la fin, c'est l'extinction de la civilisation humaine dans l'univers. Donc après les Russes, amek ara xedmen, wid i t-id-iqerben, ad s-inin ur t-ttaǧǧan ara. Ma tecfiḍ asmi s-d-yenna l'interview-nni, llan deux généraux arrivistes, yenna-yasen-d, heggin-d leslaḥ-nni aweɛran, les armes de dissuasion nucléaire. Après, ma tṛumarkiḍ amek i s-d-rran widak, ils étaient surpris, les généraux-nni, ma teɣreḍ l'image-nni quelques secondes, 2 secondes, ad twaliḍ belli ils sont contre. Donc, ma yella Poutine, à la dernière minute, iwet ad s-yini heggin-d leslaḥ-nni ad wteɣ, ad s-inin arrête, berka tiɛuggent-ik, c'est bon maintenant, donc, qui vont être éliminés, qui vont l'éliminer politiquement, ma ulac une balle dans la tête, je m'excuse pour le terme, une balle dans la tête, aɛeggun am winna, ḥaca ayen izemren ad iḥbes. Ad d-iniɣ kan tayeḍ nniḍen, un simple exemple de la Russie. Yeḍra, je me souviens pas, ma les années 70, neɣ les années 60, teḍra akken une alerte réelle contre, asmi tella l'Union soviétique, tura tuɣal d Rrus. Ur ẓriɣ acu ṭṭfen akkagini, nnan-as atan Marikan tewwet-aɣ-d, truḥ-aɣ-d-tewwet, neɣ ma tewwet-aɣ-d s les bombes atomiques, c'est les missiles balistiques avec des ogives nucléaires. Mbeɛd win i yellan d responsable ɣef leslaḥ-nni, nnan-as heggi leslaḥ-nni tewteḍ. Ça veut dire ulac axemmem xilla. Winna yugi. Yugi, yenna-as icukk belli ça va pas, belli l'information ur tṣeḥḥa ara, yenna-as i lukan, par exemple, Marikan d lekdeb ur d-tewwit ara, d nekkni ay wten d imezwura. Donc, nemsengar. Mbeɛd amek yexdem winna, yugi, après mi yugi, ɛuqben-t, rran-t akk rrif, kullec. Après, le temps lui a donné raison, win akken ɛuqben, tout ça, yuɣal c'est un héros. Donc, argaz-nni, Arusi-nni, c'est lui qui a sauvé l'humanité de la Troisième Guerre mondiale, il y a 20 ans, il y a 30 ans, il y a 40 ans. Donc, même Poutine, même s'il veut aller vers la Troisième Guerre mondiale, vers l'utilisation nucléaire, wid akken ur t-ttaǧǧan ara. Yernu daɣen Poutine-agi, c'est des lâches, un lâche, un lâche, un dictateur, il est toujours lâche. Ma iwali tebḍa-t-in ṣṣeḥ, ad yerr aḍar ar deffir. Donc, sur le plan militaire, ma nehḍer sur le plan militaire, donc, ttmudduɣ tamussni-inu, mačči axaṭer je suis un expert, mais parce que je suis un passionné. Je suis très intéressé par le géopolitique. Pourquoi le géopolitique? Ayen akk nettɛici, ama d ayen yelhan, ama d ayen iqbuḥen, yettas-d le géopolitique. Ma yella ur tefhimeḍ ara le géopolitique, par exemple, ad k-fkeɣ un simple exemple. Ad k-fkeɣ un simple exemple, amedya. Ma tebɣiḍ ad teẓreḍ keččini la météo dagi i Paris, temdint n Paris. Mačči dagi i Paris ad teẓreḍ amek ay yili d ageffur. Ilaq ad teẓreḍ ce qui se passe dans les océans, ce qui se passe à le pôle nord, à le pôle sud. Amek ttnaɣen leryaḥ-nni, amek se déplacent les cyclones, tout ça. Dinna, à partir des données des océans, i tzemreḍ ad teẓreḍ la météo de Paris. Donc, de la même chose, bac ad teẓreḍ ayen iḍerrun i tmurt n Leqbayel. Akka tura, ayen iḍerrun i Lezzayer, ayen iḍerrun i l'Union africaine, donc, i l'Afrique, ayen iḍerrun i l'Europe, ilaq ad teẓreḍ le géopolitique, ilaq surtout ad teẓreḍ d acu i yeḍran i ddunit depuis la Révolution française de 1789, la chute de l'Empire ottoman, La Première Guerre mondiale, c'est la chute de l'Empire ottoman qui a provoqué la Première Guerre mondiale et la Deuxième Guerre mondiale. À partir de la Deuxième Guerre mondiale, il y a eu un nouvel ordre mondial. Donc, ma ur tefhimeḍ ara akka, ur tzemreḍ ad tfehmeḍ. Wa d-ɛawdeɣ amek i d-nniɣ ass-nni, mi d-nniɣ, ur teḥwaǧeḍ ara, c'est un expert. Quelle que soit la situation, Aɛrab-nni Bumedyen yesnufa-d akka yiwen n wawal d ucmit, de propagande, de politique, yenna-k: "إننا مع فلسطين ظالمة أو مظلومة." Ça veut dire d taɣyulit, tfehmeḍ? Donc, je m'excuse pour le terme, aɣ-surfen ɣef wawal-agi-nni, wala ma d tidet. Donc, nekk aql-iyi Palestine akken i s-tehwa tili. Nekkni amek ad d-nini? Nekkni aql-aɣ i tlelli akken i s-tehwa tili. Anda i k-teɛreq tlelli, tbeɛ abrid n tlelli. Win, un président qui est démocrate, qui est libre, ddu akid-s. Win yellan dictature, akken i s-yehwa imakki, akken i k-yehwa iḥewwes ad k-ikellex, ur s-ddu ara akid-s. Xaṭer un dictateur i k-yebɣa ara ṣṣbeḥ. Un dictateur, c'est pas un homme honnête. Parce que zemreɣ ad d-aseɣ tura Racid, ad s-akreɣ aportefeuille-is, ad s-akreɣ ṭumubil-is, ad s-akreɣ axxam-is, ad s-akreɣ akustim-is. Mais toujours Rachid, il est là. Mais ma tessakreḍ i yiwen la liberté-ines, yerna teqqareḍ bɣiɣ-ak ṣṣbeḥ, c'est le plus grand crime qui peut exister d'un être humain vers un autre. Tilelli, tilelli, tilelli. C'est la seule référence. Anda ulac tilelli, qu'il soit Poutine, neɣ Hitler, neɣ wayeḍ, neɣ ulac. Ma k-yenwa, je suis ton protecteur, awer tawḍeḍ. Awer tawḍeḍ deg wasmi tuɣal keččini protecteur. Safi, yemma-k teǧǧa-k-id di 9 cchur, nekkini yemma teǧǧa 9 cchur. Il n'y a pas de supérieur de l'être humain. Il n'y a pas de tuteur. Ad tafeḍ yiwen, keččini tesɛiḍ 50 sna, ad tafeḍ akkenni je suis tuteur. Amek 50 sna, tu vas m'apprendre la vie. Non. Donc, même Poutine, même wayeḍ nniḍen, ma kini bɣiɣ ad kkseɣ la liberté, ad k-id-remplacer s wayen nniḍen, wagi iḥemmlen Poutine akka tura, c'est le sous-développement, c'est le manque de connaissance culturelle, de culture politique. D wigini i ibennun le malheur s yiman-nsen. D wigini akka tura iḥemmlen Poutine, d widak i iḥemmlen Boumediene, mazal ḥemmlen Boumediene, alors que c'est le fondateur du mal algérien, nitni i yessupportin Saddam Hussein, alors que c'est un tyran, nitni i yessupportin Bachar el-Assad, c'est un tyran, nitni i yessupportin Kadhafi, c'est un tyran, anda yella le tyran ad t-supportin. Umbeɛd, d acu xedmen ces derniers temps, pour que les gens sachent, dagi Fransa, twala les Africains, twala les Nord-Africains, surtout les Nord-Africains, il y a, ces derniers temps, il y a une grande propagande pour diaboliser l'Occident. Là, il y a un grand populisme, une grande manipulation dans les pays de l'Afrique, à ce qu'on va présenter l'Occident comme un diable. Et on va présenter les autres, c'est les gens qui luttent contre le diable. Awd ixedmen ukactagi, xedmen-tt-id. La Russie de Poutine, la Turquie d'Erdogan et l'international des frères musulmans. Pourquoi ? Parce que, par exemple, tu vas voir, par exemple, ils se sont acharnés contre l'Amérique, l'Europe, mais particulièrement contre la France. Pourquoi la France ? Pourquoi ils s'acharnent contre la France ? Par exemple, les islamistes, ils s'acharnent contre la France, ils s'acharnent pas contre la Grande-Bretagne, l'Angleterre. Alors que l'Angleterre, normalement, ils s'alignent beaucoup plus, ils se le mal, soi-disant, pour les islamistes. Pourquoi la France ? La France, ils sont gênés par le projet de société qui est la laïcité. Or que la laïcité, c'est le contraire. La laïcité, tout ça, ضد le projet d'islamisme. Donc, نفتح les parenthèses largement, c'est pas une sortie de sujet. D ayen ilaqen. Donc, politiquement, il a perdu, il a perdu depuis le premier jour. Tu as perdu à partir du moment, ad tdehmeḍ ɣef tmurt. D acu keččini? Ça veut dire l'Ukraine, tella d tamurt weḥd-s. Après, tuɣal tekcem l'Union soviétique. Après, teffeɣ-d. Umbeɛd, ccɣel wwin akken yuɣ tameṭṭut. Yebra-yas, dayen yebra-yas, tameṭṭut tettɛic weḥd-s. Yenna-as, tebriḍ, i lmuhim d nekk ara iḍebbren fell-am, awa wukud ara telḥuḍ, wukud ara tesselḥuḍ, awa argaz ara taɣeḍ après. C'est quoi ça? C'est de l'injustice. Il n'y a pas de liberté dessus. Donc, l'Ukraine, elle est libre de choisir son destin. Teqqim temsalt-nni l'OTAN. Même nekkini, je suis contre, parce que même l'OTAN, même l'Europe, elle essaie maintenant de créer une armée européenne, à ce que l'OTAN, axaṭer la manipulation des Américains, c'est normal pour leurs intérêts. Teqqim temsalt-nni l'OTAN, politiquement, ils peuvent trouver la solution. Est-ce que, par exemple, l'Ukraine, c'est un pays neutre, c'est un pays tranquille, ur tettekki ara l'OTAN, zeɛma tettekki l'Union européenne. C'est la même chose avec la Finlande, parce que la Russie déjà tedhem ɣef la Finlande, vers les années 40, la guerre mondiale, tedhem ɣef la Finlande. Après, la Finlande tuɣal, imagine par exemple la Finlande, mazal tezdaw d Rrus, ur tettili ara d tamurt développée akka. Après, teqqim-d sur le plan militaire. Sur le plan militaire aussi, c'est un fiasco. Dinna akk i yečča tiyita tameqqrant. Yewwi-d une colonne neɣ asaksyu n ikamyunen, ḥaǧa akk tedxel ɣer lɣaci, tella une colonne, yiwen usaksyu akken, les blindés, les chars, les camions, tout ça, 60 les kilomètres. 60 les kilomètres, lmeɛna-s azal n 60000 neɣ 70000 n lɛesker i d-ileḥḥun ad dehmen. Amek texdem? Donc, tinna, après, tenna teḥbes, nnas, tgiḍ-agi neɣ azekka-agi, neɣ tenhuddu. Teḥbes, ayɣer? C'est l'armée ukrainienne qui a bombardé. Teǧǧa nnefs ciṭuḥ ɛeddan, gezmen-asen asif, mbeɛd ɣlin fell-asen s lgirant n widak. Ilan di hudden 60, 50, 60, 100 ikamyunen ɣef tikkelt. Pourquoi? Axaṭer Rrus teǧǧa tesɛa la supériorité du ciel, ça veut dire les avions. Nasi les avions, nekk akken d igenni, ad ten-meḥqer kulli, ur ẓran ara belli l'Ukraine tesɛa les drones. Les drones ur ɣlayen ara mliḥ, mais sont très efficaces. Atenti dans la Turquie, llan daɣen les drones xedmen-ten, ad d-iffeɣ un drone, ad iruḥ, ad yaf une colonne, ad ten-sṭerḍqen. Yernu imir-nni bombardin la colonne-nni, non pas seulement bḍan-tt i tlemmast, hudden-asen akk ikamyunen, donc les citernes, l'essence, donc ma ulac l'essence, ulac acu ara txedmeḍ, hudden-as akk les moyens de communication, ma ulac l'essence, donc les groupes électrogènes, les radars-nni, ur zmiren ad lḥun, ma ulac les radars, ulac la communication, tu peux pas gérer la guerre, mbeɛd l'armée-nni tuɣal en débandade. Amek akkenni iɣeẓren belli lɛibad, asmi yedhem Hitler ɣef la Russie, qqaren-as opération Barbarossa, mbeɛd yewḥel dinna. Hitler ixdem le contraire de l'opération Barbarossa. Yuɣal akken d taggu kan Hitler, yedhem ɣef tmurt, atan yewḥel i tlemmast. Donc, ayen i d-ilunfan, ad d-uɣaleɣ, ayen i d-ilunfan i ṣṣbeḥ-agi, mi tura les signes-agi, beaucoup de signes nniḍen. Par exemple, sur le plan politique, la position de la Chine, elle s'est prononcée, elle va aller dans le sens tifrat. En même temps, Lavrov, le ministre des Affaires étrangères, iruḥ yeẓra-d le Vatican, iwakken ad yili c'est un intermédiaire, amek ad tefru. Donc, akka tura, akka nezmer ad d-nini, Rrus tkennu-d, neɣ Poutine ifaq belli abrid-agi, il est dans l'impasse, u yeẓra belli l'armée ukrainienne, iwakken déjà ad yessaweḍ ad ikcem ar tmurt, il lui faut des semaines, peut-être d lechuṛ, d agguren ar zdat, yernu il va la payer très, très cher, azal n 5000 n Rrus i yemmuten tura dihin. En même temps, daɣen, une fois tewwḍeḍ ar dinna, amek ara teqqimeḍ dinna? Ma tlaqen-ak 100000 n lɣaci iwakken ad tnehmeḍ ɣer tmurt, laqen-ak après 500000, xemsa iberdan akter, iwakken ad teqqimeḍ ɣer tmurt. Netta amek yeǧǧa deg umezwaru, tellement un dictateur, il est enfermé dans sa bulle, ulac wa d-yinin mačči akka, ulac wa t-id-isfaqen, d ṛṛay-is kan, yenna-yas tura ad dehmeɣ ɣef l'Ukraine, ad sṭerḍqeɣ kra n yimisil, kra n tagi, ad xerben akk wid iḥekmen, ad rewlen, mbeɛd ccɛeb-nni ad iqabel s ijeǧǧigen, rrwaḥ. Donc, il faut qu'ad ẓren belli lɣaci, belli l'armée ukrainienne tesɛa 160000 lɛesker, terna-d 100000 n wid les réservistes, yernu les civils qui se sont inscrits volontaires, azal umelyun, amelyun qui se sont inscrits volontaires, llan gar 20000 ar 40000 les étrangers, yusan les volontaires i l'Europe, anda nniḍen, iwakken qui vont combattre, et en même temps, akka tura, par exemple, l'Ukraine, ixeddem dagi Paris, ṣṣbeḥ-agi-nni, j'étais avec un groupe, ɛawed un groupe, tlawin igerdan ukrainiens. Ulac ma akka d yiwen n urgaz i k-yusan. Ɛawnet-ten-id ayen umi nezmer, d lwaǧeb ad ten-nɛawen. Iḍelli, ṣṣbeḥ-agi-nni, send iḍelli, 3 jours, kul ass tettɛawan. Donc, akka tura, l'Ukraine, irgazen, c'est interdit ad ffɣen. Argaz yesɛan gar 18 ama 20 sna, ama 60 sna, obligé ad ikcem lgirra. Donc, ma tafeḍ ccɛeb kamel, kra tkunt, mačči kan d l'armée. Donc, tu as perdu à l'avance. Ur tezmireḍ ara ad tdehmeḍ ccɛeb, xaṭer walaɣ ṣṣḥab n l'Ukraine-nni, win maḍi yezmer ad yerfed sslaḥ, neɣ sin ad yerfed sslaḥ, ixeddem les cocktails Molotov, tiqerɛtin-nni, l'essence, ma d adak. Donc, sken-iyi-d amek yezmer ad yerbeḥ Poutine. Ayɣer wagi qqaren lḥeqq d aḥbib Ṛebbi. Donc, lbaṭel ɛinani. Ur yezmir ara ad yerbeḥ Poutine, ur yerbeḥ ara, acu d-yeqqimen tura, c'est la solution diplomatique. Aussi sur le plan économique, nniɣ-d sur le plan politique, la Chine s'est prononcée, nniɣ-d le Vatican, la Russie, elle a sollicité, tnadi tifrat le Vatican, nniɣ-d la réunion ay yilin azekka i la Turquie, au sommet, tella daɣen, tella azekka daɣen i Vatican. U tayeḍ akk ayen nniḍen, sur le plan politique, Poutine, il est en train de créer l'effondrement de la Russie. Ad isseɣli tamurt, atan yewweḍ iskareb tamurt. Ma tenṭqeḍ, yernu ma tenṭqeḍ contraire, 15 sna lḥebs. Le peuple russe, il est sur le point de se révolter, de mener une révolution contre Poutine et son pouvoir. Sans compter, par exemple, toi, que les sociétés comme ddunit, ama d McDo, ama d Burger King, ama d Adidas, ama d wagi, atni ḥebsent akk lecɣal-nsent i la Russie. Marikan, iḍelli tnigusi d Venezuela, Venezuela tella d taɛdawt, iḍelli tuɣal d taḥbibt n Marikan, tefreḥ mi tuɣal Marikan, tenna-yas Venezuela, elle est prête à fournir Marikan en gaz, au remplacement du gaz russe, i Marikan ad teḥbes le gaz russe. Même l'Europe, azekka, nesla azekka, ma tkemmel akka, qqaren akk ilaq ad teḥbes, quel que soit le prix à payer. Ma yella yeḥbes le gaz, alors que lmedxul akk, 40% n lmedxul n Rrus yettas-d i lgaz. Ça veut dire c'est l'effondrement de l'État. Poutine yessaweḍ tamurt-is ar ɣer. Il a isolé la Russie. Et il a appauvri économiquement, politiquement, socialement. Donc, c'est une catastrophe, c'est une calamité. Nous, actuellement, on assiste à la fin du mythe Poutine. Poutine, il est vraiment, c'est un héros, c'est un héros, c'est un Superman. Il est en train de s'effondrer. Donc, un jour, ad nehḍer akka, pourquoi il faut pas admirer comme Poutine les autres dictateurs, mais ad nehḍer ɣef talwit. Donc, va d-iniɣ ad tefka l'espoir, belli tamsalt-agi, akken wala, avant la fin de la semaine, ad tefru, win irebḥen, d tilelli i irebḥen, d l'Ukraine i irebḥen. Tanemmirt a Murad, aṭas n yiseqsiyen i tekkseḍ, acku ǧǧiɣ-k s lmeɛmda, axaṭer yelha wayen i k-id-tenniḍ yakk, tefka-d akk isallen, akken i qqaren s tefransist, tu m'as épargné les questions, niqal wejdet, mi terriḍ akk fell-asent, yelha, ǧǧiɣ-k kan thedreḍ, tekfiḍ akk acu ilaq ad tekfuḍ, d acu kan, isem-is, izen aneggaru i yessefraḥen, d akken ahat yezmer lḥal ad nemneɛ s wugur ameqqran ad d-yasen niqal, akken i d-tenniḍ, ma tella-d ṭṭrad amaḍlan wis kraḍ, troisième guerre mondiale, d tamettant n talsa, c'est la mort de l'humanité, acku ṭṭrad-agi ay yilin s yisem neɣ s wudem nucléaire, mačči d llɛeb. Ad nemmet akk akken ma nella, nessaram d ṣṣeḥ dɣa, isem-is, Poutine, ad yejbed iman-is, ad nemsefham azekka, ma di temlilit-ik ay yilin di la Turquie. A Murad, tura aseqsi-w, d aseqsi aneggaru, bac ur nettɛeṭṭil ara aṭas, a wi yufan ad d-tiniḍ, iwacu Erdogan yessekcem-d iman-is, wakken ad yebɣu ad ifru timsal-agi, tamsalt-agi. Argaz akk ameqqran ikkaten ad ifru timsal sur le plan diplomatique, c'est le président de la France, Emmanuel Macron. Il est en contact permanent, chaque 2 jours, au moins, waḥed 3 swayeɛ netta d Poutine. Ihedder, yernu yettḥessis-as Poutine, yernu Macron ur s-iqqar ara ayen yebɣa ad isel Poutine. Iqqar-as tidet, iqqar-as aql-ik i leɣder, aql-ik ad txellṣeḍ s teɣlay, aql-ik akkagi. Donc, mais ayɣer Macron ? Macron, c'est le président de la France, mais aussi akka tura d netta le président de l'Union européenne, parce que chaque 13 sna tettezzi-d tmurt awal iḥekmen. Par exemple, Fransa, ça fait 13 sna asmi teḥkem. Tura, comme hasard, tebda Major, tebda président de l'Union européenne, tout ça, mais heureusement, parce que moi-même, je fais confiance, malgré qu'il est jeune, je fais confiance à Macron, il a de hautes qualités politiques et diplomatiques. Après, Erdogan, Erdogan, ben, Poutine, ad tefka ṛṛay-iw, Erdogan, attention, il est très dangereux. Erdogan, qqaren, yiwen ma ṭṭef talmast, iṭṭef aɛekkaz i telmast. Erdogan, iṭṭef aɛekkaz i telmast, netta tessiga i telmast. Nna d'ailleurs, ssmana-agi iɛeddan, nna ḥaca Poutine i iḥercen i tḥila. Il est à la fois islamiste, pro-Occident, pro-OTAN, pro-Russie. Ittekki akk ar ɣur-sen. D waki d Erdogan, Erdogan yettwassen s wannect-agi, yedda yid-sen yakk, même l'Israël, l'Israël yedda yid-s, la Palestine yedda yid-s, l'OTAN yedda yid-s, Erdogan yedda akk di les dossiers, neɣ akka? Yezmer lḥal ad nuɣal i tedwilt, on va parler, parce que j'ai beaucoup de choses à dire sur Erdogan, bac ad sfaqeɣ lɣaci, xaṭer wala la kra ḥemmlen-t s leɣlaḍ, mais Erdogan, c'est l'incarnation de l'opportunisme. C'est un opportuniste dangereux. Il se réclame de la laïcité de Atatürk. Il se réclame et il porte le drapeau des frères musulmans. Les frères musulmans, il utilise, il les utilise. Il est pro-OTAN, yettekki à l'OTAN, yettekki à la Russie. Anda tella lḥala, yebɣa ad yettekki. Mais à la fin, qqaren, yiwen ma yetbeɛ xli iberdan, ad ɣ-yḍul. Après, ungar-agi yebɣa ad tt-yezwer ɣef l'OTAN, mi iwala à la Russie, bac ad s-nexdem le chantage i l'Europe et l'Occident, ayɣer netta yebɣa ad d-yessekcem coûte que coûte la Turquie à l'Union européenne. L'Union européenne tenna-as xaṭi, tenna-as d amek akka i d-teskecmem ar dagi, alors que l'islamisme atan dinna. Donc ad d-teskecmem l'islamisme à l'Europe, à les institutions européennes, dayen tenger, tekfa. Donc netta après xedmen-as un chantage, ttwaḍusan les migrants, netta ttserriḥen i wakken ad d-ɛeddin, après mi s-fkan waḥed 5 milliards de dollars bac que la retenue widak, xalat temsalt. De toute façon, ad nuɣal ad nehder mliḥ fell-as. Après, mais l'essentiel que Erdogan, c'est un opportuniste, yebɣa ad d-iban. Donc, c'est lui-même qui a fait l'initiative. Je le condamne, ur t-ḥemmleɣ ara, tout ça, mais ma yella l'initiative bac ad d-tṛebbi, xas d ucmit n taddart i tt-id-yufan, maɛlic. L'essentiel, on va éviter le pire, déjà, on va éviter le massacre du peuple de l'Ukraine, mais aussi, surtout, surtout éviter une troisième guerre mondiale, qui, là, c'est la fin du monde, c'est l'extermination de l'humanité. Donc, mais aussi, mačči kan axaṭer llant les initiatives, Erdogan yessagi, Macron yessagi, le Vatican yessagi, nniɣ-d deg umezwaru, amdan am Poutine, il est utile, ma sɛeddiḍ 20 sna daxel ukersi, leḥkem weḥd-k, tu as tous les pouvoirs. Il a mal gna warba, mačči akka, mačči akka gini, lɛebd après, yekcem dans une autre dimension. Les psychanalystes, neɣ les psychiatres, zemren ad tt-fehmen, d tiderwict, axaṭer aderwic mačči d win kan iḍeggren lqecc-is, win iḍeggren lqecc-is, d ayen meskin, iḍac, iweɛren iderwicen, ce qu'on appelle les paranoïaques, les schizophrènes et tout ça. Donc, netta, un certain, lɛibad am widak, ḥaca le rapport de force. Lɛebd ma s-thedreḍ, ur ttqirrin ara lehdur-agi, yettqirri-as ṣṣwab-ik yid-s, ilaq ad tt-teṭṭfeḍ deg idmaren. Akken qqaren s teqbaylit, ad tt-teṭṭfeḍ deg idmaren. Donc, iwala iwḥel, iwḥel amek akka i tenna. Politiquement, militairement. Je vous conseille, par exemple, quelques vidéos, ttwaliɣ, yerqa isem-is, ma t-id-tefka après, isem-is, quelques vidéos, des spécialistes, des jeunes spécialistes, des indépendants, spécialistes dans l'armement, tout ça, ttmuddun des informations, ur ssnen ara ad d-iniḍ, ur ttwalim la BFM, la France 24, la CNews, la CNN. Tu vois, les informations d'échecs militaires, avec précision, comment ils ont échoué. Axaṭer Rrus, cerben, cufen-as aqendur-is, cufen, ils ont présenté l'URSS, la Russie, c'est comme une superpuissance qu'elle n'est pas, nettat ur tewwiḍ ara akken. Axaṭer les dictateurs, d acu i xeddmen akk, ttinvestin mliḥ, ttinvestin leslaḥ pour faire peur, pour terroriser, ttinvestin dans la propagande. Ils veulent présenter parce que Erdogan, Poutine, il s'est investi beaucoup plus dans la propagande pour donner une image de supériorité, de sauveur de l'humanité, le justicier, ça, ça, ça. Et c'est avéré, même les avions qu'ils appellent qatariens, cinquième génération, ur zmiren ad wten mbeɛd. Ilaq ad ṣubben arma d azal n 4 les kilomètres awessar bac ad wtent, sinon ur ssawaḍent ara ad ḥazent ayen akken ad ḥazent. Or que ma ṣubbent-d azal n 4 neɣ 5 les kilomètres, les missiles-nni sol-air i sɛan les Ukrainiens, ma sawḍen la. En même temps, les canons, les missiles i sɛan, ur sɛan ara la précision. Donc, tban-d belli la force de la, même la force militaire de l'URSS, c'est un mythe. Ça veut dire, lukan ad tuɣal, c'est une guerre classique, mačči chantage-agi n Poutine. Ay ǧma txedmeḍ ayen yehwan, wacu ad txedmeḍ la guerre mondiale, du coup, mačči les armes nucléaires, ad tuɣal dans une guerre classique entre la Russie et l'Occident et l'OTAN, ad t-id-awin i lqaɛa, parce que leslaḥ, les Occidentaux, il y a plus de technologie, plus de précision, plus de renseignements, plus, voilà. Donc, iwala iman-is la échoué. Tanemmirt, a Murad, ad neḥbes kan daki, ur nebɣi ad tɛeṭṭel aṭas, aṭas, tefkiḍ-d isalli-agi yessefraḥen, ahat ad d-tili tifrat ussan-agi, wakken ur d-yettili ara ṭṭrad-agi imiɣes, akka i t-id-nniɣ, guerre nucléaire, ay s-negren akk talsa. Mazal ad nuɣal ɣur-k a Murad, mazal ad ilint aṭas n lecɣal ad d-ibanen ussan-agi, ad nuɣal ad d-tefkeḍ taɣuri-inek, tamuɣli-inek, daɣen, ɣef wayen akka i d-itteddun. Ad k-iniɣ tanemmirt-ik a Murad. Tanemmirt a Racid, tanemmirt nekkni nessaram talwit, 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 tilelli, tilelli, tilelli. Snat-agi leḥwayeǧ, tilelli, talwit. Ad dduɣ. Bac i wakken ad tili talwit, ilaq ad tili tlelli. Voilà. Ad dduɣ deg umeslay n Murad, akken yebɣu yili, akken d-iqqar, akken d-tenniḍ, Bumedyen, inek, مع فلسطين ظالمة أو مظلومة, nekkni ad d-nini, aql-aɣ akked tlelli akken yebɣu yili. Kaki d-nusa taggara n tadwilt-agi i d-isemlalen nekk d Murad Ḥamami. Isya ad nemlil d wid nniḍen, ur d-nini qqimet di talwit.